guys, kembali lagi bersama kami dengan The di Albi One Production. Albi One Production. Di saat ini torang akan membahas tentang pelakor. Pelakor. Apa itu? Perebut lahan orang. Perebut lauk orang. Laki orang. Jadi saat ini torang mau bahas tentang pelakor, perebut laki orang. Nah, istilah ini keluar dari zaman kapan kata? Majapahit. Oh, iya. Jadi torang mau bahas pelakor. Pelakor itu istilah yang sementara tren saat ini. Sebenarnya itu sudah dari dulu ada. Yusuf? Dari zaman Majapahit ada pelakor. Iya, dulu depe nama itu Ugel. Ugel. Oke, saat ini torang akan menunjukkan performance yang terbaik dari pelakor versi Manado atau pelakor versi Manado saat ini. Ini dia. Mana depe versi? Eh, ngana, dasar perebut laki orang ngana. Dasar toto rata. Ambe orang pe laki ngana. Eh, ja tau malo sadiki kwa ngana, eh. Ngana kira ngana punya itu gaga so? Ih, susah dong ngana, ngana kuliah belum lulus, semester 7 belum skripsi ngana, muka rata, toto rata, masih tabembeng ngana pe toto. Oh, dasar ngana perebut laki orang, ngana nintau le tu laki-laki da berusaha dapa cari pa kita lalu dasar ngana laki nintau malo. Tolor kacili. Tolor. Dasar hewan ngana, kebun binatang ngana. Ngana boleh bautang ngana di Stop, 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 stop. Kiapa ngana rebut ta pe laki? Kuda mampos ngana. Ngana besae ngana. Ngana. Ngana bogo. お前はもう死んでいる。 Ngana cuma mo cari doi to? Dapa tu doi, eh? Eh, ngana pelakor, ngana kira ngana jago bagoyang so? Hah? Kurang mampu so kita. Terus kenapa kamu mau jadi pelakor? Sebenarnya itu cuma untuk kebutuhan saya hidup. Kebutuhan seperti apa yang ingin kamu cari? Batang, maksud saya uang. Oh, jadi uang yang kamu mau cari? Iya. Oke, pemirsa, kita rehat sejenak. Pengetahuan tanpa iman. Pengetahuan tanpa iman adalah sesat. Kembali lagi di edisi Pelakor. Ih, mana dia? Kita rehat sejenak. Jadi ngana pelakor sebenarnya ngana asli mana? Sebenarnya We are not from here. We are from Wakanda. Papa. We are from Black Panther, Papa. Nakia! Yes, my king! Get this man a shield. Kita rehat sejenak. The key of success adalah kunci kesuksesan. David Verhagen. Oke. Jadi jambret. Oke, jadi itu torang pe video tentang pelakor. Tentunya sangat beda dari biasanya. Dan kalau ada kritik, silakan teman-teman sampaikan. Nakia! Jadi intinya menjadi seorang pelakor itu tidak punya manfaat, ya, karena pertama itu kita akan merusak hubungan seseorang, seperti itu. Dan yang kedua, kita akan merusak hubungan dua orang. Don't forget to like our pages and comment And subscribe. Right? Right. Right, kan. Because we are from Wakanda. Nakia!